Keimah ka min cu Lalawmpuia ka si. Zapi nih nan ka theihnak ahcun Papui tiin theihmi ka si. Nihin i atu i ka tuah dingmi hi The Hakha Post a ngeitu le CEO in kai dinhnak le ka chuahnak a ruang a kong kha nihin ni ah fianter ka duh caah hin atu i thawngfianhnak ka tuahmi hi si. Nihin i thawngfianhnak ka tuah dingmi he pehtlai in amsa bik ah zapi nawl kan duh hna. Zeicahtiah cun nihin ni i ka tuah dingmi thawngfianhnak hi Hakha Post in kai dinhnak le ka chuahnak kong a si tikah a theitu le a zohtu hna nan thinlung ah a nuam lai lo ti ka hngalh caah hi kong he pehtlai in ngaihthiam kan hal hna. Minung kan si bantukin kan rianṭuannak le kanmah pumpak he ai pehtlaimi kongah zapi nih theihfiannak tuah a herh caan te ahcun tuah ding in dirhmun ka phak ve caah le a bik in Hakha Post ka rianṭuannak he pehtlai in ka ṭuan hawi hna sinah seh cun Hakha Post i a kan dawtu careltu vialte hna le zapi nan sinah thawngfianhnak tuah awk ṭha lomi dirhmun ka dir caah tutan ah hin thawngfianhnak ka tuah dingmi si. Hi thawngfianhnak ka tuahnak a ruang a bik tein van chim ka duh. Zeicahtiah cun kei hi Hakha Post ah rianṭuanmi ka si i Hakha Post rianṭuannak ah a phungning tein a ngeitu le CEO ṭuanvo a neimi ka si. Asinain kan hnung Australia i ka um karlak kum cheu karlak chungah hin Hakha Post dirhmun le keimah kongkau ah rianṭuantu pakhat he kan karlak ah tlamtlin lonak a um caah cu kong he pehtlai in Hakha Post in ka chuak i Hakha Post in kai din i cu kai dinnak cu ka rianṭuan hawi Hakha Post staff vialte an sinah le cun Hakha Post he ai pehtlaimi theihter theihpitu dingmi zeimawzat sinah hmunkhat te ah ka rak tlun tikah thawngfianhnak siseh cun kanmah karlak ah harnak tete a ummi kha i ceihmaiṭinak kan nei lai i pakhat le pakhat karlak zongah i fianhnak kan nei lai i cu hnu ah Hakha Post in kai dinhnak hi ṭuanhawi nan sinah siseh cun a lenglei theih in thawng zei kan ti la fianhnak ṭha tein ka tuah lai tiah ka rak timi si. Sihmanhsehlaw ka ṭuan hawi hna nih ka rak tlun hnu ah kha i tonnak kha zung ah official tein caan ka halmi kha an ka pek khawh lo caah Hakha Post in ai din ding ka si cang fawn ṭung. Hakha Post in kai dinh hnu ah rian dang zong a ṭuan ding ka si cang fawn tikah khan Hakha Post i kai dinhnak kha zapi nih theih khawhnak ding caah caan le hmun ka neih ti lo caah nihin ni caan ah hin hi thawngfianhnak media in ka tuahmi si. I hi thawngfianhnak ka tuah tikah a pakhatnak ahcun Hakha Post ka ṭuan hawi hna staff nan dihlak cungah lunglawmhnak van chim ka duh. Hakha Post kum hra rian kan ṭuannak ah hmunkhat te ah miphun ram ca rian kan ṭuanṭi hna i a dongh tiang zong hmunkhat te ah rian kan ṭuanṭimi cungah nan cungah kai lawm tuk. Cun Hakha Post kan careltu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi ka nei. Hakha Post nan dawt hi kan miphun le kan caholh media nan dawt a si. Cucaah Hakha Post rian ka ṭuan chungah Hakha Post careltu vialte le Hakha Post a dawtu vialte nan cungah lunglawmhnak chim cawk lo ka nei. Cun Hakha Post he pehtlai in nihin ni thok hin ṭuanvo ka neih ti lo caah Hakha Post he pehtlai in keimah pumpak a ka pehtlai tawntu le keimah he rianṭuanṭimi vialte hna i pumpak nan si ah cun a bu nan si ah partner in a bawm rianṭuanṭimi kan si ah nihin ni thok cun Hakha Post he kai pehtlaih ti lo caah khakha ahohmanh nih nan rak ka ruah thiamnak lai le a phungning tein Hakha Post he kai pehtlai ti lo ti kha tutan ah hin van in thanh hna ka duh. I zei ruang ah dah Hakha Post in kai dinh ka chuah timi hi a biapi ngaimi a si ve caah nihin ni ah hin biapi ngai in tutan ah hin fianter ka duh. Hakha Post kan tuanbia tawite le keimah kong ka van chim ta lai. Hakha Post hi nihin ni ah Chin media lakah pakhat si, Hakha hrambunhmi si. Mei Hakha Post a dirnak ding ah hin keimah zong a biapi ngaimi pakhat ka si tiin kai ruat. Kei hi Hakha Post kan dirh hlan ah hin kum hra chung thonghnih le kum li in thonghnih le kum hra karlak kha Chin nunphung, Chin tuanbia le bia le hla hi ka rak khawm suai i research ka rak tuah i kum riat chung cuticun khua kip ah ka rak vak. Cucu kan nunphung le kan bia le kan hla tuanbia ka rak khawmhmi a si. Macuti ka vah lio cun ka ruahmi cu kan miphun hi kan kan Chinram le Chin miphun hi ni nikhat ahcun ralkap uknak in kan luat ve te lai. Democracy kan phan ve te lai i cu democracy pin hmanh ah hin federal kan phan ve te lai, kan hmu te lai i kanmah kutke tein kan i zohkhenh ve caan he um te lai. Cu tikah cun kan miphun nih kan herh te dingmi cu atu i kan nunphung kan tuanbia kan bia kan hla hna hi a si tiin ka ruah caah hin cuticun kumpi kum riat chung ka ti khawh tawk tein ka rak vak i hlathlainak ka rak tuahmi si. Mah pinah cun thonghnih le kum hra ah democracy uknak kan hmu i thonghnih le kum hra democracy uknak kan hmuh tikah kan herh dingmi cu hi democracy a zohkhenhtu dingah hin media thawngzamh kan herh ti kha keimah zong ka ruah ve caah cuti ka vah lio ahcun hi media Hakha Post dirh ding hin chun he zan he ka rak ruat bal ve. Saduh ka rak that i kan uknak democracy kan phanh le cangka in Chin ramkulh kan khualipi Hakha khua ah hin democracy uknak zohkhenhtu ding caah media hi ka dirh ve lai ti hi a liam ciami cu ka rak vah lio kum ahcun saduh ka rak that i timhlamnak ka rak nei. Keimah tawk tein saduh ka that i a min ah Hakha Post ka bunh lai. Cun hi media hi Chin miphun nih hman awk a tlakmi, bochan awk tlakmi media si ding in tiin timhlamhnak, planning le project le strategy te hna zong ka thiam tawk ka rak suai. Cuticun timhlamhnak zeimawzat ka neih hnu ah Hakha ka rak ra i Hakha hin thonghnih le kum hra kum dongh lei ah ka rak phan i cun kum hlei thonghnih le kum hlei khat le thonghnih le kum 12 kum thokka tiang kha cuticun timhlamhnak ka rak nei. I Rangoon ah ummi ka naupa Salai Ce Bik Thawng he khan Hakha ah cuticun timhlamhnak kan tuah. Ka ca i a rak ra. Hakha i kan hawile kan naule a bik in media lei ca lei thinlung a neimi kha minung 15 hrawng kan rak sawm, kan unau in kan rak sawm hna. Cun kan unau in kan ti khawh tawk timhlamhnak kan neih hnu ah Hakha i ummi kan nau le kan sawmmi hna he cun workshop kan tuah i hi Hakha Post a dir khawhnak ding caah tiin ka nau Salai Ce Bik Thawng zong nih cu ni ahcun amah tangka tein i workshop a kan tuahpiak i a thiam tawk media he pehtlai in timhlamhnak a rak kan tuahpi i cuticun minung 15 hrawnghrang he hi Hakha Post hi rak tuahmi rak thokmi a si. I cuticun nihin ni ah hi Hakha Post hi nan theih bantukin nikhat ah zarh fatin in thawng kan chuah i nikhat ah catlap in 700 800 nihin ni ah a chuahmi le Hakha Post online in nihin ni ah nan hmuhmi media pakhat dirhmun ah a hong dirmi a si. I Hakha Post tuanbia a tlangpi in makha van si seh law nihin ni ah zei ruang ah dah hi Hakha Post hin kai kai dinh timi a ruang A biapi bikmi hi zapi zong nih theih nan duh dingmi a si caah hihi kanmah Hakha Post kum hra kan kalnak chung le nihin ni kan dirhmun karlak ah hin a chungah rianṭuantu karlak ah harnak kan tonmi thil pakhat a um. A bik in keimah nih ka tonmi a si. Cucu rianṭuantu ah kan sawmmi rianṭuanṭi kan hawi a simi Thawng Thawng a mintling cu Zabiak Thawng si. Nihin ni ah Hakha Post ah amah hi manager a kan ṭuanpiak liomi a si. I amah he hin a fawinak ka chim si ahcun hi Hakha Post in i dinh chuahnak ding tiang dirhmun ka phaknak hi amah he kan konglam a si. Zeiruang ah dah hi ka ṭuan hawi keimah he rianṭuanṭi a simi i Thawngthawng he hin hi tluk dirhmun kan phak timi ka van chim lai. Ka chim tikah Hakha Post cungah ka lung a tlin lonak pakhat hmanh um lo. Ka ṭuan hawi vialte cungah ka lung a tlin lonak le ka lung a fahnak pakhat hmanh um lo. Sinain belte in hi Thawngthawng nih Hakha Post hi hmailei ah keimah nih ka hruai te lai, keimah nih ka ṭhithruai te lai timi timhnak ṭha tein a rak neih caah hin hi ai tinhmi hi ṭuan ve hrimhrim seh, cun hruai ve hrimhrim seh ti kha ka duh caah le hmailei ah Amah bantukin mino hna nih rianṭuan a duh vemi nih rian pakhat rianṭuannak pakhat an hruai khawh ve nak hnga ding caah tiin amah ka kianhmi a si. E cu Hakha Post hmailei ah hruai te dingmi ai timhnak hi ṭha tein keimah nih ka hngalh ka theihmi a si. Thonghnih le kum 17 kum ah Hakha Post kan zung kanmah keimah kan inn tang i a rak um a rak si lio ah hin zanlei i rian kan dih hnu vei ah kan nau le an ṭin hnu ah khan zung ah kan nau le zeimawzat kha khaka ah khan a rak umpi hna i hi ai timhnak hi ni ni khat ahcun Hakha Post hi keimah nih ka hruai te lai timi ai timhnak a saduhthah kha ṭha tein kan naule sin a rak chim. Cucu keimah hi Rangoon i rian he pehtlai in meeting ka kai lio a si, ka um lio karlak a si. Le hihi ai thoknak te a si caah amah bia zong a si i amah bia te kha kan chim ṭhan tikah khan i a si ṭung lo tiah ti khawh a si. Amah zong nih cun midang zong nih a si lai lo ti khawh a si caah cu lio i a chim lio te ah Hakha Post zung ah rian a ṭuan vemi keimah ka farnu bak zung i a ṭhut lio bak ah a bia a theihmi te a si caah hin keimah ka farnu nih cu a bia te cu a ka chimpiak lai. Le hi ka farnu hi a min cu Pi Ni Mawi si i Sangbawinu kan ti. An pa hi Hakha Post kan ca a namtu si i sang ah kan ca a phawtu si. I kan ca kha annih nupa nih an rial, an bil sang ah an va pek. Mah lio ah cun an nu nih a rak bawmh lio te a si i cu lio te i an bia a theihmi ning te kha hi ka farnu nih hin a ka chimpiak lai i amah zong nih a sining te khan chim sehlaw a si lo ning in chim zong kha a herh a herh lo caah a sining tein van ka chimpiak ta sehlaw. Kan pa hi ka ṭa chim bantuk khan kan pa hi 2016 in 2018 karlak hrawk ah khan Hakha Post zung ah khan canam rian a ṭuanmi a si. Kan fanu hniang te he hin an rak um. Kei hi khua ka um lio si. Siangkhar caan ah khan ka rak tlawng tawn hna. Mah lio ah khan ka rak tlawn caan hna khan kan pa rian cu ka bawm tawn. 2017 kum March thla a si rua ka ti. Mah kha khan zanlei khan tangruk a kai liomi nute ka fanu te he cun a pa rian bawm ding cun Hakha Phawt zung ah khan kan rak kai. Zanlei nazi 7, sorry, 6 le 7 karlak hrawng khi si. Kan pa cu makha sang caphaw dingmi ca a va pek hna kar ah khan kan nu fate cun canamnak khan ah cun kan nih kha ca kha kan rak bil. Mah lio ah khan Zabiak Thawng le zung staff pawl cheukhat kha zung khan an ṭum ve rih lo. Minung pali hrawng an si amah Zabiak Thawng he khan. Fiang te i ka theihmi ahcun Jem hi hihi Jem hi a um. Jem hi pumpak in kan biatheihmi si caah khan amah lawng hi kai chinchiahmi kha si. A dang kha mi zei mi zei an si kha ka hngal lo. Mah lio ah khan Zabiak Thawng nih cun bia a ruahmi hna kha ka khuaruah har ngai, ka lau ngai. Kannih nufa kha kan um le um lo kha a thei ma thei lo dek. Ka ruah ning ah khan cu a thei lomi kha a dawh. Mah kha kha a chimmi cu kei cu Hakha Post hi ka dawt tuk ti. Hakha Post hi ka bo ah a si ti. Hakha Post hin ka chungkhar ka nupi le ka fale hi ka cawm hna caah hin Hakha Post hi zei bantuk dirhmun a phak zongah keimah nih ka dirpi la a ti. Kum thong hnih le kum 20 zuai ko puai ah hin Lal Ompui hi MP ah kan apply i keimah nih Hakha Post hi ka dirpi cang la timi bia kha rak chim. Ka lau tuk ka khuaruah kha har ma cu zeidah si hnga ka ṭa nih hin ma cu cu ai timhmi khi ma si hnga cucu a duh deuhmi khi ma si hnga ti khi ka ruat. Hakha Post a duh ning le a tlaihchan ning le Hakha Post i a thinlung a pek ning kha le fiang te khin ka theih ṭung. Mah khan ka khuaruah kha har tuk. Khan a pa cu caphawtnak cun a rak ṭin zung ah cun a rak ṭin kha khan kan nih kha kan rian kha ai lim in inn ah khan kan ṭin lai kan ti tikah khan kan rak chuak kan rak chuah tikah khan an nih an umnak khan kha kan van phiat kha tiah khan zabiak thawng a van ka hmuh tikah kha amah zong kha a mithmai kha a hmaan lo a lau a lau a sang bawinu nan ṭin ve rih lo ma nan rak um ve maw tiah khan a ka ti aw kan i man rih lo i ca kan bil kan bil kho rih lo i kan um ve ko tiah khan ka ti. Mah kha bia te kha nihin ni tiang kai cing kan peng. Hakha Post ah hin thil pakhat khat a cang te ṭheo la timi hi ruahnak hi ka nei. Kha tikah khan ka ṭha kha riangpun a kal kar si tikah khan a nupi kuku hi ka chimh. Kuku hi ka chimh ma te cun takaw thawng thawng nih bia chim cu din tha sing ha tiah khan ka ti. Kha amah ka ṭa zong kha a rak tlun khan ka chimh. Le nan i ralrin hau thil pakhat khat hi vei a cang te ding nih khin a dawh ko tiah khin ka ṭa zong cu ka rak ti bal mi kha si. Le mah kha kha kai cin kan peng nihin ni tiang ah hin le kum thong nin kum kum 20 zoi ko puai te kha ai tinhmi kha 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 a si. Le atu thil a hong cangmi hi kum thong hin kum 20 bak a si tikah kha mah ai ṭeh sain tuk tikah khan kei zong kha aw mah kha bia kha atu a phi chuak cang mu timi kha fiang tein kei zong kha ka van i fiang ve mah kha kha ka theihmi si lunglawmhnak tampi ka ngei. Si khakha ka van chimter thengnak a ruang cu hi ka ṭuan hawi simi i Zabiak Thawng nih hin nihin ni kan dirhmun kan phak te dingmi hi a liam ciami 2017 kum ah khatakhan keimah ka farnu theih bakin a rak chim ve mi in ai thawk i nihin ni karlak ah kan karlak ah thil a tuahmi pawl kha ai pehzulh dih caah khan a zeiti si hmanh ah hihi keimah ka lawng in zapi in chimh hna ka duh lo caah a thei bakmi kan ka farnu kha ka chimtermi si. E mata khan karlak kha cu kan va kal ko i rian rian tuan zei kan ti timmi a nei ti hi cu ka hngalh bak ve. Ka hngalhnak a ruang cu kan rian kan tuan ti ah hin ruahnak ka chuahmi zong siseh cun rian ka chuahpimi le meeting kan suaisammi le kan tawlrelnak kong zong ah hin zei kan ti la amah leikap hin lungtlin lonak le zei kan ti la i fawinak cun dohkalhnak ka ti ko lai cu hihi a zawn lo pi ah hin a tam ngai. Le mah khakha keimah zong ka khi ka lung a ṭha lo ngaimi si. Nain ka chim bal lo. Hruaitu kan si caah khatu ka cu kan in awk si ko tiah khan ka ruah. Asinain khata khan um i a nai bik ah 2020 tu kum i Thlantlang i Chin miphun ni kan tuah lio ah khan kan nau le zeimawzat he kei kha Thlantlang lei ah i thawng kan la. Anih le kan nau le zeimawzat kha Hakha lei ah khan thawng an la. Takhan rian kan i ṭhen i rian kan ṭuan. I Chin miphun nih an i hnihnak ni zan lei sang ah khan Hakha lei i kan hawile nih thawng an lakmi kha kan Hakha Post phei ah khan a kai ti lo. Kan phei ci a kai ti lo ti khan zei ruang dah si hnga mi hi tiah khan ka nau le he khan kan ti i ka van chawnh. Ka van chawnh i thawng thawng zeitin dah si Hakha lei thong a kai lo ee tiah khan ka ti. I mah ah khan a van ka timi cu zei ruang ah dah kan nau le vialte na kalpi dih hna i nangmah na rian kha ka lei na rian ṭuan ko loin a langpar in hika lei rian kongkau ah na van kan tlangtlak. Nangmah na rian te kha ṭuan ko. Van thei hi nu cu kan i zoh sawh ti lai lo hui tiah a ka ti. I bia zong ka chim manh rih lo. Thawng thawng cu zeitin dah si tiah khan ka ti. Le thei ko hi hnu cu kan i zoh sawh ti lai lo tiah a van ti bak khan leh ka van ti ma khan a phone kha thah. Kha tikah khan keimah zong cu ah cu bia zeitin dah si hnga zei hi thil hi hmailei ah zeidah a cang te sual hnga a cang te hnga ti khan khua ka ruahter tuk. Ka um khua ka nuamhter lo ngaingai. Rianṭuan ṭi kan si i amah zong cu Hakha Post ah rian biapi bak a tlai vemi si tikah amah le keimah karlak ah i zoh sawh lo i rianṭuan ṭi dingmi kha Hakha Post caah hin harnak hna kan chuahpi sual la maw ti kha ka lungre thei bak. I cun kan um ko i kei kha February thla dih lai ah khan Australia kal kai tim. I a kha Australia kal kai tim i tiah zung ah khun ka hal. Khun ka hal i kai thawh. Australia ka kal i February thla dih lai ah ka kal i March thla dih March thla thlahlawh kha amah nih hin hi Zabiak Thawng nih hin rian ṭuanvo neitu kha upa pakhat kha a rak a rak sawm i meeting an rak tuah i ka thlahlawh kha an rak ka zuh. I hihi thlahlawh zuh timi kha zei kan ti la tangka kongkau kha si loin khi rian dirhmun ah a biapi ngaimi thil a si caah ka chim duhmi si. Kan tangka keng nih khan phone a van ka chawnh i ca van ka kuat i a na thlahlawh kha ma thla thlahlawh kha via thawng thawng nih half in chuah a ka ti le half in kan chuah ko kha tiah a ka chawnh i a zeitin dah si ma cu cu ruah awk ka hngalh ṭung lo keimah zong ka chimh ṭung lo Zeitital in a ruang an in chim maw ti khan ka hal i a zeihmanh ka chim lo keimah zong ka khuaruah har ko. Asinain i half in chuah an ka ti caah kei cu tangka chuahtu ka si ko caah takhan kan chuah ko ee tiah ka ti. Kan nu nih a van ka chawnh i zeitindah si na thlahlawh half in in chuah zung hna ah leiba hna na nei sual maw tiah khan a ka ti. Kan ngei lo zeitindah si hnga ka khuaruah har ko ka ti. Kha tikah khan tangka kengtu nih khan a hei chimh ṭhan i Zabiak Thawng cu kha hnu ah khan kan nu kha a rak chuah ṭhan a tangmi kha i ka timi cu zeiti si hmanh ah i thlahlawh timi hi zuh ti zuh ding hi a si awk si lo. Zuh ding a si ahcun ṭuanvo neitu nih ṭha tein meeting kan tuah i biachahnak ning tein a kal awk si. Atu cu i keimah zong theihter ka si lo. Cu pinah a ruang zong kha zei ruangah kha ruangah ti zong um loin direct bakin thlahlawh zuh timi hi cu a sullam ka fiang bak lo tiah khan ka ti. I ka chim duhmi cu a min in Hakha Post nih i CEO ṭuanvo pekmi ka si i Hakha Post a dirhtu le Hakha Post a neitu timi minung pathum kan um i cu ahcun a neitu zong kai tel ve tikah ka um lo kar i thlahlawh van zuh timi cu keimah le kap cun a zeiti si hmanh ah ka rian dirhmun kha i ṭhumh maw asilo si le chuah maw asilo si le i warning pek maw pakhat khat ah ka ruah. Le cucu ka in ko zeihmanh ka chim lo. Cun tlawmpal kan ummi zeidah a tuah ṭhan ti ahcun Hakha Post nih hin kum fatin in kan tangka hmannak hi i fianternak kan tuah. Thla fatum thla thum dan hin i audit kan tuah. Thlaruk ah kan tuah. Cun kum dong ah kan tuah. Le kha tangka checknak audit kan tuahmi kha tukum caah hin i March thla khan tuah ding si. March thla tuah ding si i kei kha khual ka tlawn caah kan tangka keng kha kha cuti si ahcun khual ka tlawn lai caah Tutan audit cu keimah ka um lai lo caah nangmah nih vei ah ṭuanvo a neitu i CEO in charge hi BH Van Or kha i ka pek i amah le ti nan rak tuah lai tiah khan ka ti. Asinain anih nih khan a ka timi cu a atu hi kan har ngai a ka ti. Zeidah ka ti. Tukum ah hin Hakha Post nih hin i NGO pakhat sin in i bawmhnak tlawmpal te kan hmu. Cu kan hmuhmi cu January thla in ai thawk i a voikhatnak an kan bawmhnak tangka chuahmi kha tingza le tlawmpal mu khakha thilri cawknak ah tiah an kan chuahmi kha Zabiak Thawng hi Rangoon ah thilri cawk ah kan kalter i thilri a va cawk. A rak tlung i thilri zong cu zung nih kan hman. Asinain betin thilri cawknak kha tangka kong he pehtlai in kan tangka keng nih khan vochia a ka pek vochia a ka ap lo caah a ka pek lo caah hi zeitindah ka tuah lai tiah a ka hal. Le a cuti si ahcun cucu a biapi ngaimi si i ai ti si hmanh ah amah kut a um ko lai i rak hal ko rak hal law matete khan nanmah pahnih khan rak tuah u sayin te khan rak tuah u tiah khan ka ti i tangka kengtu nih a va hal vochia kha zeitindah si lai atu hi sayin sit kan tuah cang i tiah khan a va hal i a rak pe kho lo a rak pe kho lo i tangka keng nih a ka timi cu a ka pe kho lo Zeidah ka tuah lai a ka ti ṭhan. Ah, cucu keimah lei kap in a bawmh awk a har ngaimi si. Cuti si, cuti si ahcun hitin tuah la ṭha maw? Sayin sit kha ruahnak hal tuah tiah khan ka ti. Asilo si le amah zong cu va hal ṭhan ko tuah a donghnak tiah khan ka ti. A timi cu ka hal ti lo. Zeicahtiah January thla in a si cangmi January thla in thil a cawknak kha atu April thla thar chung si cang i cu karlak tiang voi zeidah ka hal i voi zeidah ka chimh. A ka pek khawh ve lomi cu a karlak ah keimah tu kha halnak a fialmi hi a si thiam ti lo tiah keimah tu kha tangka keng nih khan khata khan tlawmpal te khi a van ka vei pah cang le a mawh ve lo. Le cuti si ahcun a ruah ka hngal bak lo ka ti i kan tangka keng nih a timi cu tangka chektu kha sinsit kha fianternak a tuahter. Fianternak a tuahter i hi bawmhnak tangka tingza le ka palh sual maw 12 mu ka palh khawh men tingza le 12 hi i zung thilri cawknak le i zung staff thlahlawh ah hman a si. Sina belte in a hmannak cazin le vochia a um lo caah hi bantuk tangka hmannak hi cu a um a si awk si lo. Hmailei ah Hakha Post tangka a him khawhnak ding ahcun hi bantuk hin a um ti lo ah a ṭha timi kha ṭha tein fianternak a tuah i a tangah a min a thut. Le cucu kan tangka keng nih a ka kuat. Cu ka zoh tikah keimah zong khi zei kan ti la ka lung a ṭha bak lo. Zeicahtiah cun Hakha Post hi kanmah kanmah ta rak si lo. Zapi ta si i zapi ca rianṭuantu kan si. Rian kan ṭuannak kan nih nang zong kha zapi theih in a fian ding kha ka duh caah Hakha Post kan thawk ka te nihin tiang hi thla thum dan in kum dongh tiang a lenglei sayin sit lakin sayin kan sit lengmang mi keimah bak nih ma cu ka tawlrel mi si. Asinain tutan cu matakan a si tikah ka ngaihchia tuk. I khatakhan tangka kengtu nih a va ti ruangah maw si ka hngal lo. Kan nau le staff vialte theih bak ah a timi cu Zibiak Thawng nih a timi cu a zei ruangah dah kanmah tiin tangka bawmhnak kan i hal i kan hmuhmi tangka hmannak kongah anih khun a hal ko ramleng um ko i a langpar in zei ruangah dah a kan tlangtlak tiah kan nau le pawl theih khan ma kha a rak ti. I Hakha Post cu ka chim cia bantukin a bu rianṭuannak si ve i a tlawm a tam ah kan tangka neihmi hi pumpak in kan kawlmi le kan halmi thil a si lo. A tlawm zongah a tam zongah cucu zapi ta a si caah keimah ka hmuh ning ahcun hi tangka hi pumpak in i halmi le hmuhmi a si tiin ka ruat lo. Cun ṭuanvo neitu CEO nih Hakha Post tangka hmannak kongkau hi a theihpi ding a si. Kan phunghram ah Hakha Post kan phunghram ahcun CEO hi i controlling officer finance ah a si lai tiah kan phunghram ah um bakmi a si. Cucaah cun ka theihpi awk si, ka tlangtlak awk si tiin kai ruat nain anih nih cun zeiruang ah dah a kan tlangtlak, kanmah tein kan i halmi si ti a ka timi ka ruah tikah hin Hakha Post kan in ṭuanvo ka neihnak kha khakha lengah a ka chiah i a ka cohlan lo a si tiin ka ruah caah hihi tutan ah hi dirhmun zong ka phaknak ah ai telmi si. Cun a rauh hlan ah cu a rauh hlan ah Australia ka um lio ṭhiamṭhiam ah zeidah a tuah ṭhan ti ahcun Australia ummi Chin media CBN nih i biaruahnak an ka tuah. Hakha Post na dirh hlan i nunphung research na tuahnak le na dirh hnu i Hakha Post nan rianṭuannak nan dirhmun tiin bia an ka ruah i cu an ka ruahnak ah cun Hakha Post kong cu ka hei chim tikah anih Zabiak Thawng nih khan a van ka timi cu zeiruang ah dah Hakha Post hi keimah nih ka dirh? Hakha Post founder ka si tiah zeiruang ah dah nai ti khawh tiah a van ka hal. A thawng thawng ma cu zeitin a si ka ti le ziah Hakha Post hi nangmah nih maw na dirhmi a si tiah a ka ti. Oh, keimah i ka fian ning ahcun Hakha Post hi a dirhtu ka si tiah Hakha Post tuanbia chimnak zawn ahcun a chim khotu ding ah kai ruat. A zungzal in kha ka chim lo nain a herhnak caan ahcun tuanbia an kan hal ahcun Hakha Post a dirhtu ka si tiah kai ti khawh lonak ding ka hngal lo tiah ka ti. Cucu he chat tiah khan a van ka tuai. A si ko cuti si ahcun Hakha Post a dirhtu hi Hakha Post dirhnak kong tawi tein ka van chim la ka ti. Hakha Post dirh hlan ah research ka tuah i ka tuah chungah timhlamhnak ṭha tein ka nei i ka nau Salai Cei Bik Thawng he zong zeimawzat timhlamhnak kan nei i cu hnu ah Hakha ka ra i mino he upa he kan hawi le zeimawzat ka sawm hna i cu hnu ah kan thokmi si. Cu lio ah cun mino 15 hrawng an si i mino tu cu tlawmpal ramdang an kal rian an ṭuan i an um ti lo, an kan telpi kho ti lo i BH Van Or le Rollin Chan Lian le keimah kan tang. Le kanmah pathum tu kha ṭha tein phunghram kan suai i Hakha Post a ngeitu kan si lai i Hakha Post BOD Board of Director kan si lai tiah biachahnak tein kan hruaimi rak si. Asinain i keimah ti hi a ṭha lo. Hakha Post tuanbia chimnak caan a si caah Hakha Post dirh tu timi ah hin cun founder cu ka si tiin kai ti khawh lonak ding ka hngal lo dakaw. A dang nih i ngaihchiat hna hlah seh, a sawm in ka sawmmi hna an si ko. Sinain belte in Hakha Post kan ṭuan hnu ahcun anmah zong kha Hakha Post a dirhṭhotu ah a biapi bikmi keimah nak hmanh in a biapimi an si ko. Cun nangmah lila zong hi Hakha Post kan ṭuan hnu kum thum hnu ah kan sawmmi na si i zeitindah nangmah nih hin Hakha Post kong ah keimah kha Hakha Post a dirhtu ka si tiah zeitindah nai ti khawh na ka timi zong cu ka khuaruah har ve tiah khan ka ti. Le ka chim duhmi cu a ka timi hi Hakha Post he pehtlai in a dirhtu a ngeitu le kha bantuk hrawnghrang ah khan a ka zei kan ti la a ka det khawt ning ka zoh tikah khan Hakha Post hruaitu si hi le lutlai si hi a duh a duh hrimhrim ai tim ve hrimhrim ti hi zakhat a zakhat in ka fiang. I tlawmpal ah zeitha um ṭhan ti ahcun cu tlawmpal ah Australia ka um lio ṭhiamṭhiam ah a van ka ti ṭhanmi cu lockdown a si ruangah coronavirus ruangah rian kan ṭuan thiam ti hna lo aho cio zong vawleicung company le zung vialte mah inn cio in ṭuan si i caan karlak zung i phun cio in bak han rian ṭuan si tikah keimah zong cu leng ka chuak kho lo i ka umnak inn ah kai erh. Signboard ka tar i Hakha Post Office caan karlak zung te kha signboard ka tar i a tangah cabuai ṭhutden he ka rian ka ṭuan. Cuticun a langpar in Hakha Post kha ka nau le kha rian ka bawm hna. I ka umnak hna chung an nu nih khan zeithla tuah ti ahcun a fale kha Lai holh Laica thiam hna seh tiin Bible ca a relpi hna. A relpi hna i ṭha tein a chimh hna. Ka zoh ah hin ka thinlung ah zeitluk in dah hi an nu nih hin an fale a dawt hna, Laica Laiholh thiam hna seh, miphun tlau hna hlah seh ti a tuahmi te kha thil biapi ah ka ruah caah kha kha video ka thlak i tawi tein ma cu video ka thlakmi cu le makha rian ka ṭuannak ka cabuai hram ah an fale nih an fale kha hmaan kai thlakpi hna i cuti cu vawlei cung a um bal lomi tuanbia kan tonmi si caah Hakha Post kan Facebook kan page zong ah hin um ve ko seh tiah khakha i Foru News in kha pahnih te ka thlah. Cucu Zibiak Thawng nih khan a van ka ti i zei ruang ah dah Hakha Post zei ruang ah dah nangmah pumpak min langh duh ah Hakha Post kan Facebook page hi khata khan hman hmanthlak na thlah. Mah bantuk pawl hi Hakha Post kan website admin in chuah ding nan si tiah warning van ka pek. Cucu Hakha Post ka nau le pawl he staff kan biaruahnak ah a si. Thawthawng ba cu dang ah zeitindah si ma cu hoi ah zia atu i ka thlahmi hi Hakha Post website admin tiangin keimah chuahnak ding tiangin Hakha Post kan policy a dawn lo dawkaw. Tuak hmanh Foru News in ka thlahmi si. Kha thil te kha record pakhat si. Khi thil pakhat te a si tiin ka ruah caah dawkaw ka thlah ko. Hakha Post website admin te hna i keimah van chuahnak ding tiang ah cucu thawngthawng cucun mana ka ruah ko tiah khan ka ti. I tuak ko. Ka ṭuan hawi nih hin zeitindah an ka hmuh ti hi nai tuak le na hlat ah a ṭha tiah a ka ti. La a si ngai mu cu ka ti. Keimah zong khi ve ah tlawmpal te cu ka thin zong khi a tawi pah cang cu zawn ahcun. A ruang cu i ka dirhmun ah khin i a dihdonghnak biachahnak tuah ding dirhmun lengmang khan makhat te khan khi pehtlai thluahmah khan a van ka tuah tikah khan a ruah awk ka hngal bak ti lo. Le a cuti si ahcun ka ruat ko ne lai ta tiah ka ti. Le a zan bak ah Hakha Post kan website admin bakin ka tlau ko. Zinglei ah ka nau le ka chawnh hna i zeitindah si tiah ka hal hna. Kan thei ve lo ti si. A dua le zei kan ti hnga ka ngaithiam u. Ka palhnak ka hngal lo nain mahi hmanthlak ka tarmi hi cutiang dirhmun i ka palhnak um si ka ngaithiam law ka van ka van lak ṭhan la ka hnawh ṭhan la zaangfah tein Hakha Post website admin cun ka chuah sawh hlah rak ka luh sawh tiah ka van ti hna tlawmpal ah amah nih a ka luh i a zei si hmanh ah amah kut bakin hnawh ka si cu ka hmu lo nain aho nih cu karlak ah cun hnawh ka si luh ka si ti cu keimah nih cun midang cu an si lai ti ka zum lo. Le ka chim duhmi cu Hakha Post hi nihin ni ah hin keimah zong nih i zei kan ti la ka ti khawh tuk ka ngeihchun ka thazaang le ka ruahnak in ka dawt le ka renh ve mi a si. Sinain cu dirhmun cun hi ka ṭuan hawi simi Zabiak Thawng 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 nih hin Hakha Post rianṭuantu lutlai le hruaitu si hi cutluk tiang cun a duh ve ti ka hngalh. Ai tim ve le ai zum ve le zei kan ti la a ka hal a ka a ka hal i a ka hal lawm a a ka cuh tiin ka ruah ko. Le a zeiti si hmanh ah zia ma cu ka ka ṭuanter ve ko lai lo. Ṭuan ve hrim seh. Keimah nih ṭuan peng ding in ka timi si lo. Sina belte in phung le hram kan neih caah phung le hram ning tein rianṭuantu kan i chawng te dingmi khi si ko nain atu i a ka ti ning cu ka duh ve hrimhrim ti si ko caah okay ṭha tuk thawng thawng ṭuan ve ko cang kan kianh bak Na ka timi ah khan zeitindah Hakha Post a dirhtu ka si nai ti khawh na ka ti i kai ti ko nain kai ruah ko nain na si lo na ka ti si ahcun Hakha Post a dirhtu hi keimah nih zeihmanh ah kai tuahnak ding um lo. Ka herhnak dang um lo. Tuanbia tu nih cun a herh lai nain keimah nih ka herh lo. Cucaah cun a ngeitu zong kha ka chuahtak ko lai, kan pek ko. Cun oh sorry a dirhtu kha cun Hakha Post a ngeitu bak ka si ve i a ngeitu zong hi vei ah hruaitu dirhmun si caah kan kianh bak. Kan PO dirhmun zong in kan kianh. Lungthiang tein kan kianh i nangmah nih Hakha Post hi hruai ve ko. Law keimah lei kap in Hakha Post hi ka dirhmi pei si ve cu ka renhmi pei si ve cu tiah thilri zong i tangka kan neihmi te zong pakhat hmanh kan cuh lai lo. Zeicahtiah cun Hakha Post hi a thih ka siang lo. Hakha Post hi i a min a daih ka siang lo. Nung seh hruai kho ve ko ti ka duh caah zeihmanh thilri pakhat te zong kai chuahpi lai lo tiah ka ti. I matakhan tukum thonghni le kum 20 May thla ni 20 ah khan Australia ka um lio in i ca ka van ṭial i Hakha Post i CEO in charge a simi BH Van Or kha ca ka van kuat i kha hihi nan theih bantukin Thawng Thawng nih hin Hakha Post rianṭuantu si hi hruaitu si hi a duh ve caah le keimah zong nih ka kian caah Hakha Post tu cun kei cu kai din lai ka chuak lai. I a dirhtu a ngeitu CO le i BOD in kei cu kai din lai i na belte in staff pakhat in ka dir ka um lai. Staff pakhat in Hakha Post caah rian ka ṭuan lai tiah ka rak ti. Le kha takhan a karlak ah takhan kan hong um i ka tlun lai ah ka timi cu oh sorry makha lio ah khan ka cahmi cu zeiti si ti cun kha Pu Van zeiti si hmanh ah Hakha Post tu cun kei tu cu kan bawm kho ti hna lai lo ruah zia hong ka thiam na belte in damte ka rak tlun tikah Hakha Post staff vialte le ṭuanhawi vialte le cun Hakha Post nih a phung ning tein official in ruahnak petu sihni kan neih caah mah hmai ah khan tonnak ṭha tein kan nei lai i cu tikah Hakha Post in kan dinhtaknak hna a ruang ṭha tein fianternak ka tuah lai. Cun min kan thutpiak hna lai. Cun ka chuah tikah Hakha Post thilri le tangka zeihmanh kan zuh hna lai lo. Lungthiang tein kan chiah ta hna timi zong sini hmai bak ah ṭha tein minthutnak kan tuahpiak hna lai. Tiah na belte ka rak tlun tik tu ahcun a phungning tonnak kan nei te lai. Cu tikah thil a dih donghnak kan tuah lai tiah ka ti. I a karlak ahcun zeimawzat cu thil cu va um ko nain khatakhan thlaruk thlaruk hnu ah ka rak phan. Ka rak phan i kha ka phan cang dam tein ka phan cang i tong ni hna usih tiah khan ka ti hna. A thaizing cu kan i manh lo zarhteni si ṭhan seh an ka ti le e ka ti. I zarhteni kan i ton dingmi khan keimah belte nih ka timi cu kha zeiti si hmanh ah kei tu cu ka ruat cia a dih ka si lai caah i kan i tonnak hi phungtling deuh tein tuah usih. Cucaah Hakha Post kan si ni cun kan ṭuan hawi staff vialte le caphawtu le macun i Hakha Post kan rak keimah i ka rak timhlamh lio ah hin ka naupa Salai Cei Bik Thawng he hin ṭha tein timhlamhnak kan nei i a kan thokpi ve mi si caah amah hi a donghnak ah ai tel ve a hau ee. Amah hi kan van ka chimh ve te lai ka ti. Cun Hakha Post kan chungkhar nih kan konglam hi a donghnak si caah hong kan theihpi hna seh, hong kan telpi ve hna seh tiah ka rak ti. Khakha a thaizing ah a si thiam lo. Hakha Post he pehtlai in nangmah le Hakha Post kong ah caan pek le buaipi kan in tim ti lo. Atu i na chimmi Hakha Post i na chuahnak kong cu staff nih kan theih dih cang. Cucaah cun zeihmanh a hau ti lo tiah khan i ca an van ṭial i an min an thut i an ka pek. Le keimah le kap cun i Hakha Post ka ṭuan hawi hna he hin ṭha tein i ton ta ka duh. A ngaih zong ka ngai hna, an kut tlaih zong ka duh. Sinain Hakha Post zung le ka inn cu inn khat lawng bak nih a dan i kar hnih thum kar ahcun Hakha Post kan zung si. Keimah zong kumpi kum hra zingzan in ka ṭhut ka dirnak si i ka mit a thi tuk luh ka duh ngai ko nain luhnak nawl le anmah he i tonnak nawl an ka pek lo tikah Hakha Hakha ka tlun hnu atu hi zarh thum tiang Hakha Post zung ah ka lut kho lo. Hakha Post i ka ṭuan hawi zong an kut ka tlai kho hna lo. Anmah hi Hakha Post in a phungning tein i ṭhennak tuah ding zong ka tuah khawh lo caah Hakha Post in kei a chuak ding ka si cang, rian dang a ṭuan ding ka si cang. Kha tikah a kan dawtu le Hakha Post a theitu vialte hna nih nan kan cawh lo ding le nan kan fian khawhnak ding caah hi thawngfianhnak hi tuah lo awk ka ṭhat lo caah mitchinh kam seh in ka tuahmi si. A hmasa ka chim bantukin Hakha Post thangchiatnak si lo, Hakha Post rianṭuan hawi cungah ka lungtlin lonak si hrimhrim lo. Hakha Post ah ka dirhmun hitin ka si caah kei tu cu Hakha Post ka din cang ee, rian dang tu ka ṭuan cang lai tiah i fianhnak hngalhter theiternak ka tuah duhmi khi a si. I a donghnak lei ah van chim ka duhmi cu makha khati khan a ka timi lawng si loin i rian kan ṭuanṭinak hi kum sarih a si i kum sarih chung kan i zoh ti ko sih. Amah zong nih keimah zong nih i keimah lei kap in kai hnek khawh ve ti lonak le ṭuanṭi ding in ka si khawh ti lonak a biapi deuhmi pahnih pathum um. Cucu rian biapi bak ṭuanvo ka ka tlaihtermi a si nain Hakha Post ah caan a pekmi hi a si thiam bak lo. Kum sarih chungah hin hawi zung kai ah zung a kai thiam bak lo, a kai kho bak lo. Chun hnu chun zanlei sang bak a zung a kai. Cucu nan zumh lo si le amah pumpak thangchiat nan ruah lai. Ka nau le vialte nan hngalhmi va hal hna u. Cucu an hngalhmi bak si, an hmuh bak si. Rian biapi bak ṭuantu ding mi lutlai pakhat si ve mi nih zung kha tluk in a kai khawh lo tikah rian biapi ṭuanṭi ding ahcun khakha cu kei cu ka kal ning le ka sining he ai keih bak lo. A pahnihnak ah media rian a si caah media kan rian cu thawnglak le ṭial le thlah a si. Article ṭial a si. I nihin tiang ah hin thawnglak hi a rian ai chiah bak lo. I thawng a la, thawng hi a lakmi hi nihin tiang a lakmi hi kum sarih chung a lakmi hi chuah usih law hei ti ko cun zarkhat Hakha Post zarkhat kan chuah mi kan cahmai hmanh khat lai lo. Cucu kan hawi le kan nau le theihmi si. Ka chim duhmi cu rian biapi kan ṭuanmi rian ah amah lei kap in cu zawn ah cun a ka dirhkamh lo. Cu zawn ah cun kai bochan kho lo. Cun a poimi cu khi chim tlak lo ngakchia thil a lo lai nain kum sarih chungah a biapi bakmi thil a si ve caah ka chim lai. Cu zei a si tiah cun Hakha Post a luhka tein games, computer games a, a tawngmi a si. Cucu zungkai caan ah siseh, inn ṭin hnu ah siseh, cucu a thlah kho ve lomi a si tikah cu rian he cun Hakha Post miphun ram caah rian biapi kan ṭuannak ding ahcun kei cu ka kehlei le ka vorhlei kut tluk in ka hman dingmi minung a si caah khate khan cun keimah caah si thiam ve ti lo. Cucaah cun hi hi amah he pehtlai in rian kan ṭuanṭi khawh lonak le ka chuahnak si. Zapi nih nan ka hal dingmi ka hngalhmi cu cuti si ah zei ruang ah dah nangmah nih na chuah ta? Amah hna teh chuah ko lo tiah nan ka ti ko lai ti ka zumh. A si awk si. Nain zei ruang ah dah keimah ka chuah ti ahcun amah nih hin Hakha Post hruaitu si kha a duh ve bak fiang tein ka hngalh caah cun ai timh ve mi a si caah le rian hi lutlai rian hi a zungzal in kanmah zong nih kan ṭuan awk si lo ti ka ruah caah amah kha caan ka pek ve mi si, ṭhutden hmunhma ka pek ve mi si, nawl ka pek ve mi si. Cucaah amah zong nih atu hi a van hruai ve ko hna i hi pinah Hakha Post a hruai ve lai tikah keimah zong kai lawm ko. Mino an si caah an hruai khawh ve ko lai. Cun i Hakha Post cu hlan a dawmi vialte zong nih van dirkamh u law i van daw ve u. A ca Hakha Post a relmi zong nih rak lak piak peng u law rak rel piak peng ve ti zong ka duh. Sina belte in keimah he tu cun nihin ni ah Hakha Post dirhmun he pehtlai cun rianṭuan ṭi ding cun kei cu ka si thiam ti lo. Cucaah Hakha Post tu kha Hakha Post ah keimah ka dirhmun vialte tu kha keimah tu nih ka chuahtakmi ka si. Zapi mit ahcun keimah kha zei kan ti lai rian rian thiam lo le a ngenkhanmi ka si ko lai nain kei ka dirhmun cu a hmunhma ka kianhpiakmi kha a si. A donghnak ah Hakha Post nih phunghram kan nei i kan phunghram ahcun Hakha Post a ngeitu hi minung pathum kan si i atu ahcun keimah le PH Van Or le amah Zabiak Thawng kan si. Kan phunghram ah a ngeitu pakhat nih Hakha Post in din a duh tikah le a ṭuan zuam lo tikah amah nih a zumhmi a duhmi pakhat khat kha a airawltu ah a chuahpi lai i cucu a airawltu ah a luhter lai timi kan nei. Le Hakha Post in ka ṭuan khawh ti lo le ka ṭuan zuam ti lo caah ka chuak i nihin ni ah ka chuak i kan phunghram ning cun keimah ai kha pakhat ka luhter dingmi si. A ngeitu Hakha Post a ngeitu ah sinain ka luhter lai lo. Hakha Post a ngeitu ah hin keimah ai pakhat hmanh ka, ka rolhter hna lai lo. Zei ruangah tiah cun atu ka chim cia bantukin miphun le ram rianṭuannak ding caah mah bantuk dirhmun ah hruaitu a ngeitu le rian rianṭuannak i hrawmṭi ding ahcun keimah zong nih ka duh lo caah le keimah zong nih ka si thiam lo caah keimah airawltu a dang pakhat khat kha ka chung ka u ka nau kha ka duhpiak hna lo. Cucaah Hakha Post in ka airawltu pakhat hmanh luhter ka tim hna lo a ngeitu caah. E Hakha Post in nihin ni ah e, a phung ning tein ka si ti lo caah ka chuak i keimah lawng si loin Hakha Post i staff caantling staff minung pahra le minung 11 le caan cheu staff pakhat hi aa na um ti lo hnu ahcun kanmah zong kan zuam ti lo kan ṭuan kho ve ti lai lo tiin atu hi i chuahnak ca an ṭial i cucu anmah atu i Zabiak Thawng le a tang dingmi zong nih khan fehternak an neih cang i an cohlan cang hna i atu hi an chuak ve. Le kha kha a chuakmi kan nau le kha anmah tein Hakha Post he pehtlai in rianṭuan ṭinak ding le ngolnak dingah an tuak an i tuak i biachahnak an tuahmi in i an i dinhmi a si. Hi kong he pehtlai in anmah kong kha keimah nih chim awk zeihmanh ka nei lo. Sina belte in atu i keimah kai dinh hnu ah ka chuah hnu ah rian media dang kan van dir dingmi tu ah khan kan ṭuan ve lai tiah an ti i anmah tu cu cu kan nau le minung 12 tu cu atu i keimah kai dinh hnu i kan ṭuan dingmi Hakha Times timi thawngzamh ah rian ṭuanṭi ding kan si hna. Le Hakha Post in kan i dinh hnu ah Hakha Times tiin i ram le miphun caah zapi caah thawngzamh ca kan van chuah ve ṭhan lai i a rauh hlan i October thla canceu hrawng ah cu thawngzamh ca cu zapi nan sinah rak phak khawh ding in kanmah zong kan i timlam cuahmah lio si ve. I ka chim cia bantukin Hakha Post cu keimah zong ka nau le zong nih an siang lo nain Hakha Times pakhat media dang tu kha zapi nan caah a dir ve lai caah dawt dingmi bawmh dingmi media Chin media pahnih nan kan neih caah kan pahnih tein nan kan dawt ṭhing bantuk tein kan daw u law kan dirkamh ve u ti kha nihin ah hin sawm kan duhmi hna si.